Sung atheni PCOS, PCOD akeso do, cyst do, ovarian cyst do, kaprek kaprek akeso do, ke neli hem asor sitame asapso sperm abang lata problem dokok mate issue dokok. Lasi nelitum ason sungpik, sungpik, sungpik an. Nelitum naturally le kelong kali, naturally le ke conceive kali. Neli non abang ke naturally si conceive detlo ke nelitum family doctor aphan mate neli chelangver a-doctor along damsi doctor pensi chingki chethanlo. Kosonlo. Kardom, kadokave neli lamarjan kelangver bangphu bangphi atum do-an aphan sitame. Nanglitum jongsi neli channel along kimi lang pulo tangte subscribe iktha, lapen like pi iktha, labangso lamarjan kelang ning ingsam pulo tangte lapen comment along nanglitum nangtokdun ik tame. Pine pine nangkarjudunji do pulo tangte. Lapen nanglitum jongsi Facebook alongsi kelang pulo tangte follow iktha. Follow iklo pulo tangte nanglitum lapuson thakthak alamarjan kaiketa thekpon longpo. Follow le pulo tangte thekpon long ik-edetpo. Lasi follow iklo pute make sense po. Lasi pini alamarjan lake neli ke isi nanglitum aphan birta keme nangche-share-ji pu mate good news nangchethanji pu. Neli second baby aphan planning bom pen ako non neli pregnant etlo, lasi labangso alam mate labangso a-good news nanglitum aphan nangche-share-ji pu arni dingpiklo sitame neli bang apor kadure ajok mate sai ke-ong ajok ma nanglitum aphan nangchethan longle reklo. Non ephong abang ke neli arnam atur adak pen mate hem angta ret angta tirim tiram arnam nangpangnodunsi neli naturally si conceive lo. Medicine en nangne, exercise nangne, ajat nangne sitame kecho kejun keklem kedam abang ke neli aphrang ason hi kalilo. Neli chelarponlo. E-ok epran kemesenji mate kaprek kaprek akeso pen sitame chepajokponji aphansi neli kecho sitame choponlo, kejun sitame junponlo, keklem kedam sitame neli chelarponlo, amatsi non abang naturally conceive detlo. Penang an atum neliphan nangkarju do, oso bihek lang, ningkan hini avelang, lasi cholo conceive tongret mate cholo baby plan tongret kep. Sitame kadokave aphan ke than-et thekthedetlo mate thandun longle amatsi lamarjan si selampo. Neli second baby ke conceive dapprang mate neli kebi dapprang, keplan dapprang athe ke eson abang ke aphrang la akleng abang kebi ahut sungpik, sungpik, sungpik an. Nelitum naturally le kelong kali, naturally le ke conceive kali. Nelitum along along kachelang dam mate doctor ahin ta chelang. Nelitum ha arleng nat emethang aron anatthu ta chelang lapen nelitum la Ayurvedic mate emethang kacheseng medicine lahai ta nelitum chonang lapen neli keklem kedam kecho kejun sitame chelar nangpik an. Ko-an lone kechepeduk, ko-an lone kabor-i pensi ke conceive halaso ahut. Amatsi non abang ke naturally si conceive detlo ke nelitum family doctor aphan mate neli chelangver a-doctor along damsi doctor pensi chingki chethanlo. Kosonlo. Kong-er ta ningkan hini avelang conceive detlo, non bai naturally lo kedo abang ke doctor abang nangpudunlo thangthe. Aphrang kedo an akesung atheni PCOS, PCOD akeso do, cyst do, ovarian cyst do, kaprek kaprek akeso do, ke neli hem asor sitame asapso sperm abang lata problem dokok mate issue dokok. Lasi nelitum ason ason a-problem dopik an ke face nang parjet lesi. Non ke parjet masi kachethan kejoi kejun. Ta halaso ahut ke nelitum sungpik anlo. Amatsi non abang ke doctor pen chethanlo, chingkilo. Non abang ke naturally si conceive lo, nangkopai keme-onglo mate nangkopai kethe-onglo, non ke nangpiji. Ajat en nangne, medicine en nangne, pinpet conceive detlo apot bino thangthelo pu. Netum family doctor si nangchechakloklo, amatsi nelitum ta ning thelo, amatsi bi-ikkok. Tum sitame jirpo jirpi atum sitame nangkarju dopik an, cholo bi tongret pu. Aphuthak ta nang ke cesarean pu. Anke cesarean atum ke kejum nailo, 2.5 years mate 3, 4 years aphi ansi ke puthot oso chepathe thulongle mate baby planning thulongle. Sitame non abang ke 2 years ta lelelang halaso ne conceive ke. Sitame isi doctor atum abang eputhu 18 months aphi lo pulo tangte bi-un pu. Amatsi halaso ahut abang neli abang ke 22 months ahut lo. 22 months ahut lo. Amatsi neli abang bikoklo. Ke non abang ke naturally conceive lo. Sitame non ke conceive thu-et aphi non 6 months kele ahut an abang ke nelitum abang ako kaprek akesung dothukoklo. Labangso akesung alamthe abang ke serious pik, ili so-arlo atum. La oso chepathe ahut abang kesung nai, kematha kesung nai. Angdeng si vangjui, lasi neli kaprek alam arjan along si thanthupo. Ladak thanlo pulo tangte dingthu aretpo, lasi haladak abang thanthu pame. Kopi pusi serious thu ma, kopi issue ma, kopi problem ma, hadak cheng pen jo thanpon-etpo lapen kopisi keklem nangji ma, kopisi kedam nangji ma ta hadak than pon-etpo. Lasi pini alamarjan kaselam lake nanglitum aphan isi birta keme mate good news nangche-share lo. Lapen neli lamarjan ta kaselam longle arni dingpiklo amatsi pini ke nanglitum pen puthot chingki pon thu nangpo amatsi neli lamarjan kaselam lo. Lasi neli dak ansi ribik chekpo, kadokave ta dome thakme, kardom.